Ahi, iga ledoh diuva kadei chu, Arambai Tenggol hon mi tobang lou, sa tobang lou khat a ana tha uva, chuti ahi Muslim hon, Muslim kiti le Pangal hon chu chu alung oilou nau, chuban le amaho hi tua pat a hi memorandum pe a, terrorist ahi tia hi phondohna khat nei ding tia thusei nau chu pen chu ina ledoh khom diu hin tin. Ipi le video pen hi ina veu tiuvin, a video hi ivet chai teng le chu ahi, ipi asei ham ti ho chu achen chai a kahin sei ding hin, ipi le video hi ina ve ta diu tin, chuteng le ana kihoulim tau te o. Meitei ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯉꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯝꯃꯨꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯁꯥꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ, ꯃꯩꯇꯩꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤ, ꯂꯨꯞ 19, 20 ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ MPCMꯒꯁꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯋꯥꯏꯜ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ, ꯁꯔꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄ, ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ, ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯕ, ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯠ ꯇꯧꯗꯅ, ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯐꯨꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯀꯃꯟ ꯏꯟꯇꯦꯟꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯉꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ 6ꯅꯤ ꯊꯤꯅꯕꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ MPCM ꯆꯪꯁꯜꯂꯕ, ꯑꯗꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯣ MMW ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯕ꯭ꯔꯤꯐꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ, ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠ ꯆꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ weaker section, minority ꯄꯥꯉꯜ, ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯖꯥꯇꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯕꯨ ꯁꯨꯛꯁꯪ ꯁꯨꯛꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗ, ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯗ ꯇꯛꯁꯜꯂꯒ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯖꯝ ꯑꯦꯛꯁꯦ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯃꯥꯖ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯄꯥꯉꯜꯗ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ, ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯂꯩꯇꯕ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ Che thu hi sei tam talouvin laiya asei pen hu chi pen hi ipi asei ham ti chu kahin sei ding ahitan na. Laiya aseina hin Meitei toh Meitei Pangal thu khat le khat in, malam jousen akiche khom in jat le jat akikhen umlouvin akipang khom jing in, akiti lai in Arambai Tenggol hon mi tobang lou, pao thei lou, alim vet jenga jong hetthei, tibukim lou, Arambai Tenggol hon aman un tin atha uva avuidoh jeng diu hi tahsan umlou khat ahi vanga, hiti bang ho, hiti banga ho chu ana bol jeng u hi Meitei Pangal Muslim kiloikhomna jat chom chom hon, Arambai Tenggol mithat a pang ho kimandoh a government a pe diu ahi tia hi, kithum jing ahi tia hi asei hi na. Chuban lai se minority a Muslim ho chunga Arambai Tenggol ho chavalna hi tuchung bou ahi tapoi tia hi asei hin. Lai asei kitna bana hi ipi asei ham kit ham iti ahi. Chulai a hin gasei ve kit na hin. Hijeh chun Union Home Ministry koma jong memorandum pe a Arambai Tenggol hi terrorist organization ahi tia phondoh sah ding tia hi asei u hin na. Arambai Tenggol Manipur a um Pangal ho ei target jing u hi ngailutna neilou Arambai Tenggol ahi uve, mipi koma lunghang hih uvin tia, hichan a chu ana chai, hichan a chu thu ana sei hin na laiya, Pangal pan thusei hin. Lai hi ken kalunggel kaga seinom chu ahi a le, Arambai Tenggol Pangal ho le ukeng ne ho mi ijat engbol uva, atha vang uva, lungneng tah a akhan u ahi na. Eiho bol khat hile apet pet a hi eile thuh diu ahitan. Tuchung gal a jeng a jong hi Asante, Arambai Tenggol le adang dang hon numei chapang ti talou a, tibukim lou, mi tobang lou, apeng sol ho mi tamtah ana thadoh u hin na. Tabang gei a hi eiho chunga hi Arambai Tenggol ho ana chat cheu hin la, ukeng ne ho koma hin tabang hin bol ong bol ngam pouvin, chat ong jan go, chan bol ong bol pouvin. Chuban le chia hi kaga sei be kit nom chu ahi a le kaga sei be kit. Chandel lam a Maring numei nu lol atan tan uva lamphel supermarket a cheng isopi Paitenu mi tobang lou angol a inko apuidoh got jong leu nomlou airport road a center a kaplih u hin na chong hin ana het soh kei ding hin, isopinu Paitenu kikap chomkhat hung viral chu la na chu jun ana het soh kei chu hung chu mi tobang lou nalai hin tobang chu amahon aga kaplih kit nalai ahiuvin. Chuban le chia hi ga sei nom kei chu. Itai ching a Vaiphei numei angol khat akho kihal phat a dalha u le hiche a jong chu a in pum a ahinga ahal lih kit hi nalai uvin. Terrorist mong mong hiuvin na amaho hi. Ijat in kisei pha jong le amaho terrorist mong mong hiuvin. Mi ngol kisan adep lou u chunga Pathen jong lunglhai pon tin na amaho, Arambai te chunga hi, amaho hi, ti dam pap mong nasatah a hin poh diu kinep moment. Ajeh chu amaho hi mingol ahilou le tibukim lou ho hi jong hi amaho hin demlou hela, numei chapang demlou hela tobang a ana tha u hin. Hinla, isopiu, ukeng ne ho le, chuban le adang dang ho hi, chunga hi tobang chu bol jong bol ngam pouvin, tobang chu chon jong chon ngam pou. Ukeng ne ho nong amaho lung ahol u, Meitei te chunga lung ahol jing hiuvin. Hiche jeh a hi kaga sei thei chu hichan chu hin tin nangho nong nahet them soh kei diu hitan. Bul a pat a top chan a eina vetpi ho jouse chunga kipa thu hung sei in. Nei support jing na ban uva, nei support jing peh lang chuban le like jong hi alom lom in nin bolpeh jiuvin lang, share jong alom lom in nin bolpeh jiuvin ti chu achaina nung pen a kasei hin, jong le nabon un, nadamsel u lang umna chen Pathen in naumpi jing tahen. Bye bye.